Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan umbasa Rehat lan te allo Senin, tanggala' 22 bulan 4 taun 2024. Dolo langkarangki' tu ma'rupa-rupa pengkaranganta, melo ke ta massambayang, ta basai tu kadanna Puang Matua, ta massambayang. Ombe'ki Puang Matua dao suruga, tu Puang tontong kitingara tuka' lan mintu' allo katuoangki, massambayangkan ma'kurre sumanga' te malambi' totemo, belanna mangkamokan mikamasei lan kapelayuanki, o Puang Matua. Na malambi' totemo la kibasa susang tantu lan mai sura' madatummi, kirannuammi passakke tu penaangki la urrangi sia la umbasai, na ma'din mangala' inan lan tangnga'ki. Iamote passambayangan kipakendek mati' olo mala'bi'mi, umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Pa'basanta lan te malambi' totemo iamotu lan mai bunga'na sura' Samuel, 16 aya' 1 sae lako 13. Nakua tu kada, Daud ditokko dadi datu. Ma'kadami tu Puang lako Samuel, nakua, Sangapapoko la masse penaammu ungkilalai Saul, tu mangkamo kutumpu, kumua damo nadatui tu to Israel? Issimi minna' tu tandukmu ammu male, belanna la kusuako male lako Isai to Betlehem. Belanna dio mai mintu' tu anakna muane kutonnoran kaleku misa' datu. Apa nakua Samuel, Umba la kukua male? Iake narangi Saul, manassa napateina'. Nakuami Puang, Bako misa' anak sapi ammu kuai, iate aku sae la memala' lako Puang. Sia la mutambai tu Isai lako to' pemala' iato, na aku la umpokadangko tu apa sipatu la mupogau' sia la mukuanna' minda-minda tu kupokada lako kalemu. Napogau'mi Samuel susitu kadanna Puang, anna male lako Betlehem. Pada saemi sipa'paranduan tu mintu' pangulunna tondok iato, anna ma'kada nakua, Melo siaraka tu misaian? Mebalimi nakua, Melo sia, iatu kasaeangku te la memala' lako Puang. Seroimi tu kalemi anta male sola memala'. Napamaseromi tu Isai sola tu mintu' anakna muane, natambai memala' sola. Iatonna tamamo tu tau iato mai, natiromi Samuel tu Eliab, saemi lan penaanna, Manassa iamote bendan tu to natokko Puang dio olona. Apa sae tu kadanna Puang lako Samuel, nakua, Da narupanna bang mutiro ba'tu kakalanduanna kalena, belanna tae' naalai penaangku, belanna iatu natirona tolino, tae' na ia bang tongan, belanna iatu tolino ia manda tu apa dio tingayona natiro, apa Puang untiro tarru' tama ba'teng. Mangkato natambaimi Isai tu Abinadab, nasuai lendu' dio olona Samuel. Apa nakua Samuel, Tangia duka te tu natonno' Puang. Nasuami Isai tu Syama lendu', apa nakua Samuel, Tangia duka te tu natonno' Puang. Nasuami Isai tu anakna muane pitu lendu' dio olona Samuel, apa nakua Samuel lako Isai, Mintu'na te tangia to natonno' Puang. Sia nakuapa Samuel lako Isai, Ia nasangmoraka te tu mintu' pia muane? Mebalimi nakua, Ia mandamo tu tampakna, marassan ungkambi' domba. Ma'kadami Samuel lako Isai, nakua, Suai tau untambai, belanna tae'pa tala unno'ko' ma'talimbungan kumande, ke tae'pi nasae. Nasuami tu tau untambai tama, iatu pia muane iato mariri api belokna sia me'lok matanna sia maballo rupanna. Kadami tu Puang nakua, bendanko mubolloi belanna iamote. Naalami Samuel tu tanduk nanii minna', anna bolloi lan tangngana mintu' siulu'na. Natamaimi PenaanNa Puang tu Daud randuk allo iato, anna tontong dio kalena. Mangkato ke'de'mi tu Samuel anna sule lako Rama. Rampo indemoto tu pa'basanta, kitamo direken to maupa', ke tontong siapi denno attu tu nabengki' Puang la umbasa tu kadanNa. Siulu' sola nasang, iatu pa'basanta diben tema tu nakua, tokkoanna' tu kupokadanna. Teguhkanlah yang kuucapkan. Lendu' mabanda'na nasa'ding Samuel tu belanna iatu to mangka natokko mendadi datunna to Israel tang lolang situru' pa'poraianNa Puang. Tae' anna melo tu pasiruanna ma'pana'ta' naoronganni bu'tu buda apa tang papatu lan katuoanna to Israel. Sae lako ma'kada tu Puang kumua, mangkamo kutumpu. Pussak tang unnukkung tu Samuel butung to nasirimpi a'gan tang nakulle la untingayoi. Apa tang naissan duka la napessalai. Narangimo tu kadanNa Puang tu ussuai la untokko misa' datu la ussonda Saul. Apa den duka masse penaanna lako Saul, sirau mataku'na, belanna dikua ma'parenta tu Saul, moi anna susito, undinna napogau' duka Samuel susitu napa'parentan Puang, moi anna magasa sia tang tama bang akkala'. Tuna' diona kaditokkoanna Daud, umpamasiang pole'i lako kita kumua, pintirona sia pangala penaanNa Puang tu la dadi, pa'pesissik sia pa'pesa'ding tolino tu napake Samuel, apa inang senga' ia tu nasanganNa Puang. Pantarisan sia pa'kalean nata'pai mata, tu naposukaran Samuel, apa nang laen pentirona Puang, susimo tu moi anna tang susi lan penaanna Samuel, apa napogau' duka susitu napokadanna Puang. Iate mintu'na te la nanai Puang umpamanassai kumua, mitiromo, apara napobu'tu tu pa'poraianna tolino, pa'poraianmimo anna paturrukki Puang natokko tu Saul, nakitamo to Israel matumbari dadinna tonna pangala penaanna sia palakunna to Israel ditokko tu Saul. Pa'poraianna Puang anna pilei sia natokkoi tu to ungkambi' dombana. Susi dukamoto tu dadi anna ditokko tu Yesu mendadi Juru Salama'ta. Melo ke tontongki' ma'nannungan sia massambayang, dennopa anna Puang Matua kalena umpelei tu to la mendadi datu to ma'parenta lan te lino nakamasengki'. Amin. Siulu' sola nasang, ta massambayang. O Puang Matua, Ambe' dao suruga, kitole tukku umpakendek pa'kurre sumanga' lako kalemi, belanna tontong bangpaka miben attu umbasai tu diona kadammi. Kirannuammi sisolangkan lan te allo la kipatu lako lan ma'rupa-rupa pengkarangangki, lan ma'rupa-rupa a'gan katuoangki, kimua nama'din matoto' tu kaleki untamai tu mintu' a'gan, o Puang Matua. Belanna kamumo tu untiro batu ba'tengki, tang susi tu kami tu untiro tu apa payan diona matangki. Puang Matua lan suruga, tontongkomi solangkan lan mintu'na katuoangki, mitontong umpamalapu-lapu siakan lan mintu' tananan dapo'ki sia lan lu mintu' pengkarangangki. Iamote passambayangan kipakendek mati' olo mala'bi'mi, umpotete Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Rampo randannamo tu diona rehat lan te allo iate, salama' lako kita sola nasang, na Puang mora tontong umpassakkeki'. Amin.